السلام عليكم l'équipe، j'espère تكونوا كامل لاباس. Récemment كنت نسكرولي في les vidéos تاع Ashton Hall وشفت باللي كاين واحد le schéma راهو يتعاود بزاف les vidéos ديالو، راهو يسيي يدير teasing تاع un nouveau produit d'une manière différente. Et هاد la manière واش راح نديرو لها اليوم؟ راح ناخدوها وراح نديرو لها dissection، تسمى راح نقطعوها ونشوفو وشنو هاد العفايس اللي راهم يصراو وشنو les techniques اللي راهو يستعمل فيهم، que ce soit côté psychologique ولا côté marketing. Donc directement نروحو علاش سماها the secret powder وماشي عفسه واحده اخرى، parce que كانت قادره تكون créatine، supplement، energy booster، pink stuff بالك، mais il a décidé يستعمل le mot، un mot puissant بزاف اللي هو secret، و secret زاد لها powder، و powder هادي شغل ما دارهاش شغل powder كيما les poudres اللي نعرفوهم كاع، couleur blanche et cetera et cetera، ولا بالك beige، off-white. Voyez comment راح directement لل element اللي راح نحكو عليه تاني، بصح دارها directement pink. Donc la stratégie اللي راهو يخدم بها Ashton Hall، d'abord bien sûr لازم نعرفو le nom تاع la stratégie. Ok, comment il est en train d'utiliser هاد la stratégie et how نتايا دير reverse engineering باش تيتيليزيها ال brand ديالك. C'est la raison علاش راك هنايا automatiquement. Donc هذا هو ال pre-launch marketing اللي راح يدير result تاع over subscription ولا لل orders ديالو يلحقوا حتى وين يدير rupture ولا sold out. Donc les étapes اللي راح يستعملهم Ashton، que ce soit في الحاضر ولا في ال futur، راح يكونوا هادو. راح تكون étape 1 teasing. Teasing، نعطيك règle في ال marketing et في life en général، يعني في la vie وفي ال marketing. Essaie de savoir que mystery builds intrigue. واش حب يقول؟ Mystery c'est الغموض، builds intrigue واش يبني؟ يبني ال intrigue، c'est الفضول en quelque sorte. Voilà، تقدر تكون كلمه واحده اخرى، بصح الفضول en général c'est نتايا دير عفسه mystérieuse au point وين الناس يولوا intéressés بهاد العفسه، راك فاهمني؟ Donc voilà، donc هاد الحاجه بالذات راح تخلق ثلاث عفايس. راح تخلق curiosity، يعني فضول، la curiosité، تسمى les téléspectateurs ديالو ال millions حايبين يعرفوا what is it، وشنو هادي العفسه. راح تخلق speculation، يعني les téléspectateurs ديالو devine، راح يدوفينيو، they're gonna guess، وراح يزيدوا في ال engagement كي كومونتي وكي بارطاجي وكي يبعثوا لبعضاهم et cetera et cetera. راح تزيد في ال anticipation ثاني، تسمى ال retention rate ديالو تزيد، puisque كاين حاجه راح يدير لها reveal. علاش؟ دوك نتايا capable parmi العفايس اللي تقعد على جالهم داخل la page ديالو، تقعد تتبع les reels ديالو، c'est secret powder tout simplement، d'accord؟ Donc step 2 راح تكون scarcity و urgency cues. وشنو هادو؟ Scarcity c'est الندرة en général، urgency cues c'est que انا كي ندير لك cue تاع urgency، زعما par exemple 48 heures راح ندروبيو هاد العفسه، مور هاد les 48 heures ولا هاد les 50 articles ولا pièces من هاد الحاجه، من هاد le produit، ما راهوش راح يكونوا خلاف، d'accord؟ Donc le moment اللي يبدا يلحق لل reveal، كي يمشي في ال journey ديالو اللي راح يطلق فيها le produit هذا secret powder ويقول بلي راح تكون en rupture de stock et que ما فيهاش بزاف parce que we worked so hard to make it special and premium. Le moment اللي يقول هاد العفايس، يقول لهم بلي خدمنا day in day out، تسمى من نهار الليل على جال هاد le produit باش يكون premium وباش ما voyez comment هو le moment اللي الناس تولي تمد قيمه لهاد le produit اللي راح يكون في ال futur، تما راح تولي القيمه، la valeur ديالو حتزيد اكثر. هاد الحاجه بحد ذاتها راح تكري deux choses، راح تكري FOMO، fear missing out، تما الناس اللي يشوفوا هاد le produit ماذا بهم ما يراطيوش هاد العفسه، هاد le produit اللي حيتلقوا Ashton Hall ماذا بهم ما يراطيوهش. عندنا aussi perceived value. Si c'est un produit اللي ما فيهش بزاف، c'est sûr que بزاف مليح. هادو هما تسمى les pensées تاع الناس اللي راح يشوفوا la stratégie هادي، parce que la plupart تاع الناس sont pas des marketeurs et cetera et cetera. تسمى راح يخمو بعقليه ب la mentalité تاع un client، تاع un téléspectateur quand même. Donc c'est très important de savoir هاد العفايس، وراح نجوزو نورو كيفاه انت ديرهم automatiquement. Donc step 3, c'est le brand positioning through aesthetic and framing. واش حب يقول هادي؟ انت ت positionner le produit ديالك وال brand ديالك، OK، les produits ديالك هما ال extension تاع ال brand ديالك automatiquement à travers ال esthétique، ال côté esthétique وال framing. دوك نفهمك ال framing وشنو هو، parce que كاين more than 85,000 supplement products في ال USA برك، malgré هي اللي عندها dominance. تما كاين plus de 85,000 produits et brands aussi. كاين بزاف brands، peut-être نص تاع 85,000 و peut-être moins تاع les marques اللي يخدموا supplements pardon، et يخدموا tout ce qui est gym, tout ce qui est health, tout ce qui est creatine, whey protein, etc etc. Mais علاش Ashton من بين هادو كامل ال 85K products و brands راح يخلص له rapidement le produit ديالو ويدير success؟ Je te dis tout simplement framing. Le framing. Je vais te donner un simple exemple على framing. تسمى putting your product on a pedestal. تحط le produit ديالك on a pedestal وراح تفهم واش راح نحكي عليه. Donc هذه une canette اللي راك تشوفها اللي مرميه وما عندها aucune valeur، راهي برا مرميه، la personne اللي استعملتها شربت منها، كرفستها، رماتها tout simplement، ولا جازت عليها طوموبيل ولا et cetera et cetera. Maintenant que راك شفيت على cette canette et que عرفت باللي ما عندها aucune valeur، بالك اللي تمدها له باش يدي la poubelle يقول لك ما نديهاش، d'accord. Je te dis, what about this one? في زوج des canettes. C'est ça. Les deux, c'est des canettes. برك هادي راهي on a pedestal dans un musée ولا galerie اللي عندها des lumières فوقها et que راهي محطوطة في ال frame، le cadre صحيح. C'est ça la différence entre هادي وهادي. Automatiquement هادي زادت la valeur ديالها، صح ولا ماشي صح؟ Et نزيدو نوتيليزيو ce qu'on va utiliser et ce que tu vas utiliser في ال brand ديالك انت اللي هو this. Ça, c'est très important. علاش؟ Parce que هذيك la canette بالك كاين اللي حيشريها، بالك كاين اللي ماهوش راح يشريها، mais ال moment اللي ولات فيها le logo تاع بالونسياغا ولا Rick Owens ولا quelque chose dans هاد ال vibe هادي، je vous dis quelque chose, l'équipe, vous pouvez vendre هاد le produit بهاد le prix. والله تالات 1999 $ تقدر تبيع هاد le produit. دارتها automatiquement بالونسياغا، دارتها من قبل، utilisات les mêmes stratégies اللي راني نحكي لك عليهم، اللي راني نحكي لكم عليهم، voilà. Donc هنايا راح نشوفوا واحد العفسه، راح نشوفوا la différence entre بالونسياغا و Ashton Hall. Ashton Hall personal brand، كيما راكم تشوفوا خرج واحد le type جديد تاع اسمه reel creator ولا un créateur تاع reel، c'est un type جديد اللي ولا في انستغرام. وعندنا تاني company، تسمى عندنا streetwear، OK، وعندنا ال personal brand. في زوج قدروا يستعملوا هاد l'élément تاع ال framing باش يتلقوا les produits ديالهم. Tu vois comment? Et ce qui est très important comme un caveat اللي راح نمدو، تبعني مليح دقيقة برك، تك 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 تك. قبل ما نبداو في انت كيفاه ت utiliser هاد la stratégie لل brand ديالك، ال caveat تاعنا، l'exception راح تكون انه هادو les deux sont des marques، soit personal ولا streetwear، في زوج des marques. اللي بناو following، يعني متابعين، باش ولاو يوتيليزيو هاد les stratégies، parce que it doesn't work، ça va pas marcher ليك نتايا اذا كاع واش دير c'est ال ads، ملي تنوض انت في ال ads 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 ads، parce que هذيك ماشي brand، هذيك money machine business. Mais في ال brand لازم you connect with people tout simplement. اذا راك حاب هاد la stratégie تمشي لك، لازم يكون عندك following، لازم يكون عندك base تاع الناس اللي يتبعوك و ي s'intéresse لواش راك تتلاق، comme story، comme post، comme reel، comme carrousel، تيك توك، يوتيوب فيديو. هاد العفايس يتانتيريساو بهم الناس اللي يكونوا في ال followers ديالك. Donc كيفاه pour les gens اللي عندهم هادشي، que ce soit personal brand ولا brand، l'étape الاولى اللي نقول لك عليها c'est de créer un produit، OK؟ ما قال يعني كاتبه un produit اللي عنده identité تكون teasable. تما راح يكون عندك le produit وراح تعرف كيف دير teasing به، parce que لازم دير design ال produit ديالك au point وين the slightest appearance، يعني الظهور هذاك الصغير هذاك، راح تخلي الناس يونتيسيبيو، يسبيكوليو ويكونوا curieux. تما راح يكونوا عندنا ثلاثه les éléments اللي هضرت عليهم مقبل: curiosity، speculation و anticipation. هادو les trois. Par exemple وري la forme ديالو برك، sans montrer la couleur ديالو، sans montrer rien، ولا دير code names لهاد le produit. قال هاد le produit اسمه Project X ولا Product X ولا اسمه the pink stuff، كيما دار اسمه Ashton Hall، secret powder. وري la praticité ديالو وشحال يعاونك في حياتك. Troisièmement لازم تخلي الناس يدوفينيو باش يزيدوا لك في ال engagement ديالك ويعرفوا شغل، يديروا des commentaires، يبنيو community à travers autour de ça. Et je dis quelque chose، علاش هاد la stratégie تمشي؟ Parce que la curiosité تكري emotional investment قبل ما يخرج le produit اصلا. Tout simplement قبل ما يخرج le produit راح تكري curiosité، et راح هاد la curiosité راح ندخلوها في step 2. En faisant quoi exactement؟ Step 2 لازم تدخل l'audience ولا ال following ديالك في ال equation، في المعادله. لازم تخليهم يكونوا part of the journey، ماشي غير the launch، non، لازم يكونوا ils font partie de le chemin هذا اللي بديتو من ال moment اللي بديت تخدم في هذا ال produit، بديت تخمم فيه، حتى وين دير launch. Mais لازم تعرف كيف ديرها. راح نمد لك des exemples. Par exemple دير des sondages وتسقسي واش يقدر يكون هاد secret product، دير des questions، دير des sondages، et cetera et cetera، بتزيد تبوستي ال engagement ديالك، يعني التفاعل في la page ديالك، وتزيد تكري mystery كتر، OK؟ Aussi تقدر تكري close friends list دير فيها preview plus approfondi على this mysterious product. علاش هاد la stratégie تمشي à ton avis؟ Parce que راح يحسوا روحتيهم comme des cofondateurs، ماشي غير des acheteurs ولا des clients ولا futurs clients ولا clients potentiels. هادشي راح يبني لنا ce qu'on appelle brand trust. ال brand trust عفسه بزاف importante، pardon، au point وين في le futur les gens ما راهمش راح يخمو اصلا يشرو ولا لا لا، ديك ال produit ديالك يخرج راح يشرو. Et aussi il faut mentionner بلي la qualité تاع le produit لازم تكون كاينه automatiquement. اذا درت هاد les éléments، le produit ديالك كان خرده، c'est que يروحوا هاد العفايس كاع. Step 3، il faut annoncer le produit ديالك وتزيد له scarcity، l'élément شغل تاع il est rare هاد le produit. كي تلونسا le produit، c'est le chaos. Orders ديالك، les commandes يدخلوا لك de partout، les messages عليه، les DM، les gens يديروا unboxing. نتايا راك دير لهم في les stories وتوري لهم ال packing، تما كيف راكم تومباليوه، كيف راكم تديروا ال packaging ديالو، كيف راكم تبعتوه، les quantités اللي راكم تبعتوه بهم، وال testimonials directement من les gens اللي لحقهم le produit. Par exemple، je vais te donner des exemples. نديرو story اللي نديرو فيها les premières 200 commandes جاو مور ساعة اللي طلقنا فيها هاد le produit. واو sincèrement واو، شغل ما استنيناش هذا le résultat. Et هاد la stratégie دائما تمد résultat، d'accord. Donc deuxièmement دير des réactions على unboxing تاع ce produit، يعني راح تبوستي les gens UGC، voilà UGC اللي يديروا réaction ديالهم على le produit ديالك، و راح تيوتيليزي même ال testimonials تاع الصح comme UGC، c'est normal. Et tu vas partager customer stories. علاش هاد la stratégie تمشي؟ راح ترجع le lancement هذا ال mouvement، راح يولي mouvement ماشي ما يوليش lancement، وراح يمد social proof اللي راح يزيد لك في ال sales. تسمى ال social proof ديالك c'est que نتايا ولات عندك crédibilité في ال communauté ديالك، au point وين la communauté بحد ذاتها ولات هي اللي تبيع لك le produit tout simplement. Donc انت اذا مازالك حاير، comme début je conseillerais تعرف و tu follow les étapes اللي بيهم يولي عندك هذا le guide اللي راني نحكي عليه، ال guide هذا راح يعاونك في بزاف عفايس. دوك نقول لك علاه. هذا ال guide il est gratuitement et ما راهوش راح يريح gratuitement. Le fait que ما راهوش راح يريح gratuitement، c'est que فيه des éléments، فيه des informations de valeur، et راح نزيد نحط plus de valeur فيه. The 1999 brand est un guide، est un e-book، كيما تسميه سميه، راح يعاونك بزاف تفهم وشنو هو ال branding، كيف تكري brand، وشنو هي ال matrix يعني تاع ال brand. Donc كيفاش تلحق باش نبعث لك هاد ال guide؟ ما عليك غير دير subscribe bien sûr، première étape. Deuxième étape تروح ل my Instagram وتبعث لي branding tout simplement. هاد les deux étapes، تروح دير subscribe دوكا la vidéo ياك تشوف فيها، peut-être في تيك توك ولا في يوتيوب، maybe les deux، peut-être Instagram، et تبعث لي directement branding، le message branding، et راح يلحقك هذا le guide. Et j'aimerais bien تخلي لنا a good review تاني مور ما تقراه، مور ما تستعملو، مور ما تشوف به des résultats قبل ما نلونسيوه publicly. So كان معكم شمس سكيلز. اذا راكم حابين تشوفوا plus de mon contenu تلقاوه في les réseaux sociaux، يعني في انستغرام وتيك توك. Je poste des vidéos اللي فيهم des pépites هكذا pour les entrepreneurs et cetera et cetera. Et بلا ما نطول عليكم نتلاقاو في la prochaine vidéo. Vas-y، ciao.